Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhiru lana ma ashkala hatta yufhama annaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat i'tikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahaja aku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pembacaan kitab Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Dan hendaklah engkau sediakan pada ketika hendak tidur itu sugi dan cirik tempat air sembahyang. Dan sunat engkau niatkan pada ketika hendak tidur itu atas bangun pada tengah malam karena berbuat sembahyang tahajud atau karena bangun dahulu daripada waktu subuh supaya engkau kerjakan sembahyang subuh pada awal waktu. Jadi ketika kita hendak guring, maka hendaknya kita bersiwak atau bersugi. Dan juga kita menyiapkan cirik atau tempat sekira nyaman kita itu untuk berwudu. Nah, jadi hendaklah engkau sediakan pada ketika hendak tidur itu sugi. Nah, jadi sebelum guring itu kita bersiap-siap dengan kayu arak ataupun kita menyiapkan sikat gigi sekira imbah bangun itu kaina langsung bersikat gigi dan kaina langsung berwudu untuk melaksanakan sembahyang tahajud. Lalu pulang guring itu berniat sakira kawa bangun di tengah malam ataupun di akhir malam. Pokoknya hendak guring itu berniat aku kaina hendak sembahyang tahajud. Ini amalan nang kayak ini tagawi juga kahlawan kita, ya kan? Hendak guring itu nah berniat mudahan aku tabangun karena tengah malam ataupun di mana waktu dari tengah malam itu mudahan kawa sembahyang tahajud. Mun diawali dari niat nang ada terlebih dahulu tuh, insya Allah bila bangun itu, nah lalu ada napa naranya beban moral kajo kita ini karena apa tadi hendak guring tadi berniat hendak tahajud. Lalu insya Allah tuh mau tuh menggawi. Jangan sampai kita bangun tapi kada sembahyang tahajud. Napa bangun kada sembahyang tahajud? Bangun tengah malam juga atau bangun di akhir malam juga. Tapi kawisi aja bakamih imbah bakamih guring ngai pulang. Oh, kada sembahyang tahajud guring tuh bangun bakamih aja imbah bakamih guring pulang.
Ini kasihan malaikat. Napa kasihan malaikat? Nah, aja malaikat bangun pang si Tuhan nenek anak sampai yang tahajud kayaknya nih siap sudah si malaikat anak mencatat toh sinang Tuhan nih pacang sembahyang tahajud sekalinya harau bakamih aja imbah bakamih guring pulang istilahnya ujar kita kayak itu tuh ya kan seakan-akan malaikat nih kena prank. Oh itu kan jorong weh ini kena prank. Kenapa malaikat anak mencatat sembahyang tahajud sudah nih oh sekalinya harau bakamih aja. Nah, jadi itu daripada apalagi nang Tuhan itu tuh. Takutnya aja nang Tuhan tuh malam itu guring tuh kada jenak kada lagi. Oh. Malam itu tuh guring tuh kada jenak lagi. Mandangar suara cacak di sini kada terguring lagi. Oh. Mandangar suara cacak tengah malam itu kada terguring lagi. Nyata aja kalau kita guring guring kalau mendengar pang suara cacak. Nah ya bujur kalau tuh bujur orang labiu tuh aku aja bila malam tuh saikong dan mendengar nyamuk kada kawa guring. Oh bila malam tuh ya orang halabiu mendengar nyamuk saikong dan membunyi kada kawa guring. Nyata ay mendengar masih amun nyam guring kada dapat mendengar lagi pang kan tuh kada kawa didustai jualin tuh kada kawa dibantah-bantah jualin tuh. Nah jadi intinya kita malam tuh berniat untuk sembahyang tahajud. Kada kawa kita 1000 rakaat, kada kawa kita 300 rakaat tuh jauh lah. Sakamampuan kita aja tuh barang 2 rakaat atau barang 3 rakaat tuh asal ada. Mun ulama malam itu ditunggu-tunggu oleh mereka. Karena apa? Karena malam itu adalah tempat untuk bersunyi-sunyi dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena orang yang cinta kepada orang yang dicintainya itu pasti ia senang untuk bersunyi-sunyian. Bila orang tuh cinta pasti katuju bersusunyian kada katuju pang betampai-tampai nya hendak bersusunyian aja lawan nang dicintainya nih na ujar Allah kadzdzaba liman idda'a mahabbati idza ja'a al-lailu nama anni bohong besar badusta ujar kita pangaramput ujar Allah Ta'ala orang tuh mengaku cinta lawan aku tapi datang waktu malam inya guring kada mau beribadah lawan aku tuh kada bujur cintanya karena orang yang cinta itu inya senang bersunyi-sunyi dengan orang yang dicintainya bahkan ulama itu ada sampai mengatakan ma hazintu mundu arba'ina sanatan illa bitulu'il fajri selama 40 tahun aku kada suah duka cita kada suah tu tak umut kada suah tu sakit hati kecuali apabila terbit fajar. Itu yang membuat aku kada senang hati lagi. Kenapa? Datangnya waktu fajar. Artinya dengan datangnya waktu fajar, disitulah habisnya masa untuk bermunajat yang nikmat dan lezat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Selama 40 tahun kada suah berduka cita. Nang diduka cita akan tuh napa bila terbit fajar itu aja karena waktu untuk munajat yang nikmat dengan Allah itu sudah habis. Rancak jua ulun contohakan mun kita teh suka nonton sinetron pas rarahatannya pas raramiannya ya
Pas nonton tuh rarahatan, nonton raramiannya, lalu bertuliskan bersambung. Hah, ramiannya maka habis. Nah, kayak itulah istilahnya para ulama di saat mereka lezatnya bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu datang waktu fajar sehingga ini memutus kelezatan mereka, sehingga mereka menunggu untuk malam berikutnya, menyambung daripada kelezatan tersebut. Kayak itu juga nang nonton sinetron nenek. Pas rarahatannya habis, mau kada mau malam isuk ditunggu sidin. Belum mulai lagi sinetronnya sudah duduk iktikaf di hadapan TV. Belum mulai lagi. Kenapa? Menunggu nang rami tadi. Nah, kayak itu juga orang-orang yang cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka merindukan waktu malam tersebut sehingga kada yang membuat mereka duka cita kecuali hanya timbulnya waktu fajar. Di antara mereka ada yang mengatakan dalam syairnya, ya laylutul, ya naumuzul, ya subhukib la tatlu'i. Ya naumuzul, ya subhukib, ya naumuzul, apa tuh? Ya laylutul, ya naumuzul, ya subhukib la tatlu'i. Ya laylutul, wahai malam panjanglah. Ya naumuzul, wahai tidur hilanglah. Ya subhukib, wahai waktu subuh berhentilah. La tatlu'i, janganlah engkau terbit. Kenapa? Karena orang yang dekat dengan Allah, orang yang mengadu kasih dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, ingin malam itu panjang, guring itu hilang, subuh itu kada terbit. Itu yang diinginakan oleh orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu syair ini dialih fungsiakan, dijadikan sebagai ungkapan bagi orang yang malam pertama. Jadi sebenarnya nih syair ini bukan syair untuk malam pertama, tapi syair ini adalah syair untuk orang-orang yang cinta kepada Allah. Sehingga mereka mengatakan ya laylutul, ya naumuzul, ya subhukib la tatlu'i. Wahai malam panjanglah, wahai tidur hilanglah, wahai subuh berhentilah, janganlah engkau terbit. Nah, lalu dijadikan syair ini syair ungkapan orang malam pertama. Orang malam pertama kan, wahai malam panjanglah, wahai guring hilanglah, wahai subuh berhentilah, jangan engkau terbit. Itu bukan syair malam pertama, tapi syair orang yang selalu rindu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga dikatakan lagi oleh ulama, ahlul laili fi lailihim aladdu min ahli lahwi fi lahwihim. Orang yang ahli malam di dalam malamnya tersebut itu lebih nikmat, lebih lezat daripada orang yang ahli kelalaian di dalam kelalaiannya. Orang yang lalai itu dalam kelalaiannya merasa nikmat, merasa nyaman, merasa kada terasa waktu malam itu. Orang yang ahli malam beribadah kepada Allah itu lebih nikmat dan lebih lezat lagi. Ahlul laili, orang yang ahli malam, artinya yang ahli beribadah. Itu lebih lezat daripada nang ahlul lahwi, nang orang nang sia-sia, berbuat sia-sia. Coba kan mun kita malam pun duduk ya kah, bertiga berempat sambil berpandiran tuh sajam tuh kada kerasaan gitu.
Apalagi pulang tuh dikawani kopi lawan rokok pulang, nah maginya menyerocos pandir, ada kerasaan tengah malam pandir. Kayak itu juga orang yang ahli malam yang lezat dan nikmat dengan Allah, lebih nikmat daripada nang orang yang ahli sia-sia tadi. Malam tuh asa kada karasaan. Mungkin kita malam tuh asa kada karasaan, iya dalam kelalaian tadi tuh. Tapi kalau ulama mereka merasa kada karasaan malam itu dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi waktu malam itu digunakan sebagiannya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena banyak kejadian-kejadian yang terjadi pada waktu malam tidak terjadi pada waktu siang. Di antaranya Isra wal Mi'rajnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu terjadi pada waktu malam. Jadi keagungan-keagungan itu terjadinya pada waktu malam dibandingkan daripada waktu siang. Nuzulul Quran itu pun terjadi pada waktu malam. Apalagi itu nisfu Sya'ban itu pun juga terjadi pada waktu malam kemuliaannya tersebut. Apalagi itu Lailatul Qadar itu pun juga terjadi pada waktu malam. Artinya waktu malam ini memiliki keutamaan dan kelebihan dibandingkan daripada waktu siang. Di Al-Quran pun yang disebutkan seringkali itu tadahulu waktu malam daripada waktu siang. Coba jamun baca Quran dah, nang terdapat kita antara malam lawan siang tuta banyak didahulukan kalimat malam daripada kalimat siang. Malam tuh al-lailu atau lailun. Kalau siang itu an-naharu atau naharun. Itihi japian dalam Al-Quran tuh bilang banyak sebutannya waktu malam terlebih dahulu daripada waktu siang. Itu ujar ulama menandakan bahwa waktu malam itu lebih utama daripada waktu siang. Wa ayatul lahumul lailu naslahu minhun nahar wa ayatul lahumul lailu naslahu minhun nahar. Nah, didahulukan waktu lailu hanya nahar sebutannya. Tulijul laila fin nahari wa tulijul nahara fil laili wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy. Tulijul laila fin nahar. Nah, tadahulu al-lail daripada an-nahar. Tadahulu waktu malam disebutkan daripada waktu siang. Wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wasyamsu wal-qamar. La tasjudu lisyamsi wala lilqamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Wa min ayatihi al-lailu wan nahar. Disebut malam dahulu hanya siang. Wal laili idza yaghsha wan nahari idza tajalla. Nah, tadahulu malam disebut hanya siang. Apalagi itu banyak pokoknya dalam Al-Quran itu yang disebutkan tadahulu malam daripada siang. Ada yang didahulukan siang seperti firman Allah wadduha wal laili idza saja, wadduha demi waktu duha, tapi kada semuanya siang juga, hanya sebagian daripada waktu duha. Tapi kalau malam disebutkan seluruhnya, wadduha demi waktu duha, wal laili idza saja. Nah, malam itu disebutkan seluruhnya apabila malam telah meliputi. Nah, jadi di situ malam itu disebutkan seluruh waktunya. Artinya apa tuh? Lebih banyak dan utama malam daripada waktu siang. Bahkan disebutkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di setiap malam, di akhir malam itu Allah Subhanahu wa taala
bertajalli ke langit dunia. Di saat itu Allah menawarkan kepada hamba-hambanya, hal minta ibin, adakah nang hendak bertaubat, hal min talibin, adakah nang hendak meminta, adakah nang hendak beristighfar, adakah nang hendak minta, adakah nang hendak minta hajat lain sebagainya. Itu ditawarkan oleh Allah Subhanahu wa taala di akhir malam. Nah, jadi kita tuh sebagian malam tuh kita bangun beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadikan sebagian malam itu untuk beribadah. Jangan hanya dibawa guring aja. Jadi tadi berniat untuk bangun tengah malam melaksanakan sembahyang tahajud ataupun bangun di akhir malam lebih dahulu daripada waktu subuh. Dahulu daripada waktu subuh bangun. Jangan sampai ujar Luqmanul Hakim tadahulu hayam jagau. Sering juga ulun bicarakan ke pulang. Napa nasihatnya Luqmanul Hakim? Beliau mengatakan, ya bunayya, la yakunan nadiku akyasa minka, yunadi bil ashar wa anta naim. Ujar Luqmanul Hakim memadahi lawan nang anak. Wahai anakku, jangan sampai nakai hayam jagau tuh lebih pintar daripada ikan. Kenapa lebih pintar daripada ikan? Inya waktu subuh sudah bakung kuat, sedangkan ikan masih guring. Nah, maka ujar Luqmanul Hakim, kapintar hayam jagau. Ini masing-masing kita aja lagi nih, ya kan? Bilanya tadahulu bangun daripada hayam, nah kapintar pada hayam lah. Tapi bila terdahulu hayam bangun daripada kita, nah kapintar hayam. Ujar Luqmanul Hakim, jangan sampai hayam jagau itu lebih pintar daripada dirimu. Di waktu subuh dia sudah berkokok, sedangkan engkau masih tidur. Jadi hendak kapintar pada hayam, ya kan? Sungsungi sedikit bangun, Pak. Jangan tadahulu hayam bangun. Kita pintar hayam jaga, umum tadahulu hayam bangun. Hendak pintar pada hayam, tak bangun pada hulu. Ya kan? Umum sudah bangun talayur, tapi perasaan harap pada manusia lain. Padahal tuh ujar Luqmanul Hakim, lawan hayam jaga uja kalah. Itulah. Oh, guring melandau, tapi perasaan dalam hati paharatnya pada orang lain. Dalam hati perasaan tuh paharatnya pada orang lain. Ujar Luqman Hakim nih, merasa harap pada orang lain, jangankan lawan orang lain, lawan manusia, lawan hayam jagau ya, harat hayam jagau, ya kan? Nah, jadi jangan sampai kita bangun itu tadahulu hayam jagau. Kayak apa caranya? Iya, badahulu guring itu, sungsungi sedikit, pulang guringnya. Saya kira bangun sungsung. Itu hayam yolonda, ya kan? Hayam tuh bila maghrib sudah tak kumpulan. Di mana inya guring, di situ saparanakannya kada kemana-mana lagi. Tak kumpul maghrib itu kada berjalan-jalan kemana lagi. Itu hayam. Mun kadang kita manusia nih, ya Allah, tahambur orangnya maghrib. Napa tahambur? Nang laki masih di gawian, nang bini di pasar tungging, nang anak di pinggir jembatan, nah, di tengah jembatan atau di pinggir ya, mun tengah ditabrak orang di pinggir kok, nah sambil bergitaran, ada tamu di maghrib nanya nih. Berarti taharat hayam jagau, taharat hayam toh. Inya bila sudah maghrib tak kumpulan, inya di mana guring, di mana inya tempat
asal di situ inya tak kumpul sabarataan. Kadada lagi imbah maghrib tuh hayam bakaliaran kadada lagi. Ya lah. Kadada lagi tuh maghrib tuh hayam mah masih kaliaran ke mana kah kadada, apalagi pasar tungging mungkin ya kadadanya. Hayam itu ada di pasar kadada. Jadi dia bila maghrib tuh tak kumpulan sudah. Nah jadi hendaknya kayak ayam tuh juga sifatnya tuh. Sifatnya hendaknya nang kayak ayam tuh apa tuh? Guring songsong, bangun songsong. Itu diantara sifat bagusnya ayam. Mun diantara sifat kada bagusnya ayam tuh ada juga. Napa tuh jangan ditiru. Napa tuh ayam? Ayam ini inya becari, isukan sudah turun na becari. Bulik kena ya kamarian tuh hanya bulik. Ya kah? Ujar orang itu begawi turun bank naik bank. Adanya bank namanya nyimpan duit tuh kada. Orang adzan subuh, bank subuh turun sini begawi. Pas orang adzan maghrib datang sini. Nah tuh turun bank naik bank lo tuh. Nah jadi jangan kayak hayam itu juga begawi tuh. Masalah kayak guring tadi, nah tuh turuti hayam minta. Tapi nang kada baik hayam minta, jangan turuti masalah gawian. Bagawi turun kayak hayam, buliknya pulang nang kayak hayam juga. Artinya ya tadi tuh turun bang naik bang, tuh jangan, ya. Tuh sifat kada baik hayam. Nah, di antara sifat kada baik hayam juga tuh jangan dituruti. Napa tak? Lihat hayam. Bila hendak bahintalu, napa nang digawi oma abut. Padahal kataraan sudah dihiga, tapi kuciak. Iya kah? Kuciak. Tuh hayam hendak bahintalu, tuh jangan ditiru juga nang itu. Nang dihintaluakan sabiji aja abutnya lah betetengah jam ya lah abutnya betetengah jam nang dihintaluakan sabiji aja tuh artinya apa tuh kita beramal tuh jangan betampai-tampai, jangan bepadah-padah, jangan agak-agak. Mun beramal aja sembunyiakan itu jangan betampai-tampai. Ini hayam nih anak bahintalu nang dihintaluakan sabiji aja tapi lam abutnya nah kuriak kataraan sudah dihiga jangan dilihat hajannya lagi keluar habisam sudah atau anunya apa tuh namanya hintalunya keluar habisam sudah tuh perkaranya ada lagi mau kuciak. Nah kayak itu juga kita bila hendak berbuat baik jangan kuriak, artinya jangan tampai, jangan pamer, jangan baharat-harat, jangan agak-agak. Sembunyikan amal kita minta. Padahal amalnya kada banyak juga nang dia ngarannya nang ditampayakan tuh kada banyak juga amalnya. Sebiji aja. Nah, tuh sifat hayam nang kada baik. Jadi mun masalah nang kayak ini jangan tiru sifat hayam. Tapi hendaknya meniru sifat bioko atau bidawang. Ya lah. Oh, mun masalah bahintalo nang kayak tadi tuh, jangan menuruti nang kayak hayam. Nang dihintaloakan sabiji abutnya lah hamba jam-jam. Itihi bidawang bioko. Nang dihintaloakannya banyak. Ya kah? Bahintalo pulang tengah malam orang kadadaan hintalonya imbah tuh hintalunya pulang dibuatnya dalam tanah pulang ya kan oh nang dihintaluakannya pak ada sabiji banyak pulang nang dihintaluakannya namun hendak beramal turuti nih nang kaya napa nang kaya bioko bidawang tadi tah ranai kada banyak pandir nah tapi lahang malam sembahyang tahajud ada nang tahunya ya kan makanya ujar ulama sembahyang tahajud ini salah satu sembahyang nang apa narannya
nang tidak nang jarang terkontaminasi. Wah, paham juga pian terkontaminasi ini. Nang jarang tercampur dengan riya. Kenapa? Karena nang digawi tengah malam, orang lagi guring. Itu sembahyang tahajud. Jadi beramal rakaat banyak, kada bapadah kayak bidawang bioko tadi tuh bahintalu banyak disimpaninya pulang bawah tanah, nang dihintaluakannya banyak pulang, nang bahintalunya tengah malam pulang, kada ada nang tahunya. Tapi nang dasar bidawang bioko tuh biya kayak apa aja pisitnya tuh menyimpan tatap aja ada nang didapati oleh manusia, ya kan? Ada aja tuh nang melihat, ada aja tuh mendapati. Nah ada aja tuh nang melihat tuh. Artinya apa? Biar kayak apapun kita beramal ibadah menyembunyikannya, ya tetap Allah Ta'ala tuh tahu aja lawan amal kita. Kada usah kita nambah keluar-keluar, kada usah kita nambah tampai-tampai. Tuh apa namanya? Sifat bioko tuh. Jadi jangan sifat nang kaya hayam. Ya kan? Jangan sifat nang kaya hayam, nang dihintalawakan sabigi tapi abutnya luar biasa. Makanya tahu hayam minta bila dimasaki orang kada disambat orang lagi hayamnya. Intalu hayam tuh bila dimasaki orang tuh kada disambat orang lagi hayamnya. Bila hintalu dijarang apa narannya telur rebus, orang ada lagi nyambat telur ayam rebus, ada lagi telur rebus lagi ayamnya parai, ya kan? Ada dibuat turang lagi. Bila pulang bah intalo ini buat dalam wadah dikocok-kocok, buati bawang, buatin apalagi tuh peksen kah, buati uyah kah, nah lalu buat karinjing, apa narannya telur dadar. Orang pada nyambat lagi telur ayam dadar, kada ada nyambat lagi ayamnya itu telur dadar. Ini nang lebih sakit hati hayam nah imbah dipacah langsung buat minyak kam dalam rinjing, apa narannya hintalu mata sapi, maka hayam nama hintalu. Disambat hintalu mata sapi, maka hayam nama hajan, hayam nama hintalu. Disambat mata sapi, jauhnya taka sapi, padahal hayam. Nah itulah gambaran bila orang turia ujub maka kada bernilai lagi, kada disambat turang lagi. Sambat turang mata sapi, padahal sapi kan cuma hajan, sapi kan cuma hintalu, tapi disambat turang hintalu mata sapi. Nah jadi tuh baamal itu tuh jangan nang kaya hayam tadi tuh. Karena bilanya nang kaya hayam tuh kada ada bernilai lagi, kada dianggap kurang lagi. Nah jadi kenapa tadi tuh hayam di antara sifat baiknya hayam, kenapa tuh guring sungsung, bangun sungsung. Nah ini nang kita tiru juga tuh. Sungsung guring maka bangun sungsung. Nah sehingga kawa untuk melaksanakan sembahyang tahajud. Walaupun ya ulun tuh fasilitas wah ini seraba nyaman, ya kan? Hendak bertahajud tuh nah tinggal katik lampu banyala, tinggal putar keran keluar banyu. Bahkan lagi pulang tuh tempat baudunya ataupun tempat apa namanya mandinya ada di dalam kamar sudah. Saking nyamannya, tapi kenapa jadi kada kawa sembahyang tahajud? Nah karena gara-gara kita ini pang kada kawa maatur guring. Nang mahuhuasi kita tuh kira kita tuh songsong bangun, songsong apa? Songsong guring tuh. Itu banyak benar wayah ini. Di antaranya nang rata sabarataan tuh TV dahulu tuh. Itu mah haur-haur kita juga hendak guring. Nah kain aja dia ada debat nih rame ini dia kain aja guring, nah ada jadi guring ya kan? Ada debat lalu tak lambat guring, boleh sudah terlambat guring kayaknya bangunnya lalu terlambat juga.
Ini pang nang mahuhuasi mun orang bahari ini tuh walaupun ngalih tuh untuk baudu turun ke Batang dahulu mencari lampu, mencari minyak gas segala macam. Hawa aja batahajud kan apa? Karena orang guringnya sungsung kada isi TV. TV sebuah aja di mana di balai desa itu aja. Mun hendak nonton TV pastilah dahulu. Mun kita kada, nah tinggal picik aja. Dia nyala TV itu. Ada suka nang ini alih, ini ada suka nang ini alih, nang ini. Banyak nang mahuhuasi itu diantaranya TV. Nang tua-tua tah. Amun nang muda-muda ini TV kada, nah handphone pulang. Online. Ya kan? Bah, mun handphone nih pulang di tangan nah. Sejam tuh kada kerasaan kada biar. Sejam tuh kada kerasaan kada. Nah, lihat status orangnya dan liatin nah. Oh, ini lagi di anu pang di pasar pang. Oh, ini lagi makan di warung pang. Mah tahu seberataan. Kenapa? Di status itu pang. Wayah ini ya julun tuh dapur aja tuh tak keluar sudah weh ini. Kenapa jadi dapur tak keluar? Nah, masak-masak lalu di yang benarannya di syuting kayak orang tuh di video. Nah, lalu diandak di status. Hai guys ya, lagi masak gangan asam. Oh, tahu orang dapur tak keluar. Ya kan? Wayah ini kita. Iya tadi tuh nih mah haur-haur nenek. Nang mahaur-haur nang menghalang-halangi kita untuk bangun sungsung bilanya malam itu tajapai HP itu. Nah iya mbak. Sejam tuh asa kada kerasaan tuh kayaknya. Lalu jam 12 hanya teguring. Nah sudah jam 12 teguring. Jam berapa bangunnya lagi kayaknya pulang. Ya. Tunggu sudah jam tengah itu lewat di atas dah tuh kada nyaman lagi guring itu. Ya kan? Sudah di atas dari jam 12 tuh guringnya tuh kada nyaman lagi. Nah, jadi bisa-bisa kita untuk memanage waktu kita. Lihat nang kayak hayam tadi, guring sungsung, bangun sungsung. Jangan contoh nang kayak kucing pulang. Tuh, kucing ini pian tengah malam gantinya begadang gawian. Jalan dia pian di jalan pedesaan lah. Jam berapa aja? Saikung dua tuh pasti betamuan kucing. Nah, maungo tuh surangan di pinggir jalan. Nah, apa kan dipikirakan? Ya. Nah, tuh jangan gawian nang kayak kucing malam tuh ya Allah. Begadang. Padahal kada manfaatnya tuh. Apalagi lomba 3 4 tak kumpul di bawah tiang listrik. Nah, urut buyang. Hah? 5 guplahan. Nah, tak kurung balak 6. Ya kan? Oh, kalah kayaknya tuh. Nah, jabitan jadayan diangkat, diambil andak talinya. Bah, nah, berpuluh-puluh di talinya jabitan jadayan. Nang diambil jabitan bini jadayan bini pulang. Ya kan? Isuknya bini hendak bada tapas tuh, hendak madada-dadai. Hilangan japit dedayan kemana? Aro tak hapus kamling. Oh, tak hapus kamling. Nah, wah ini jabal tanah malaman nang kayak itu. Berjapit pulang mah. Coba kan jolon tuh ambil sebuting japitan itu nah. Napa tuh? Andak katalinya kucing bah mencarucungnya buka ada hapun dijapit. Oh. Ada kucing ambil akan japitan dedayan ini japit akan katalinganya bukanya mencarucung ada hapon. Ini ada manusia nang saurang ma anak na ya. Pintar gak ada kan ini. Pian aja menilai masing-masing dulu lah belum madahkan tuh kalau pinauli kena konflik dijaga sini. Ya betul. Ya kalau betul tengah malaman nang itu gawi. Orang azan tuh cidin bulik ke rumah orang turun ke masjid. Mbah kayaknya siangnya kada begawi lagi, kenapa? Mata masih mengantuk lagi. Begawi kada, malam begadang. Nah, lalu bini nang berusaha, seorang tinggal makan aja lagi nah. Imbah bini bemasak tuh,
hambar kah, masin kah, bamamai hapulang masih dasar. Ada tahu di jasa bini lagi nih, ya kah? Gawian malam na badom aja, begawi kada, nang bini na kadang mahancau, ya kah? Kulihan dijual sidin, kulihan itu kawan nukar baras tuh, sidin pulang na memasakinya, imbah memasaki itu pulang rasa hambar atau rasa masin kah? Bamamai nang ini. Begawi kenapa kada aja itu sipak kayak lagi nih ya kan, minta maaf lah ulang tuh daripada kada pagagawian tuh malam itu baik beribadah lawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan ngarannya tuh jangan kayak kucing begadang aja gawian siang kayak di mana kana malingkar itu kucing punya siang-siang di pinggir-pinggir mana kan malingkar tuh. Tapi bila malam malah cagat mata ya. Nah, jadi gunakan sebagian malam itu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai malam itu kita sia-siakan tanpa ada beribadah kepada Allah. Karena malam tadi sangat mulia, banyak kejadian-kejadian yang terjadi di waktu malam tidak terjadi pada waktu siang. Sehingga waktu malam tersebut sebaiknya kita gunakan untuk beribadah. Kadang kawa banyak beribadah sedikit, yang penting kita kawa menggunakan malam tersebut. Sampai itu sampai ya. Nah itu dengan dulu banyak yang kita sambung. Mudah-mudahan dengan berikan kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dan segala urusan dikabulkan dan segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimandikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Mungkin ada yang kita gunakan bisa kita diskusikan. Ya. Bismillah Nabi wa alaihi Nabi wa bismillah Fatihah.